สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Sorry. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Gaˬ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ngaˬ geh tuˉ k'o teˇ hkui mvuhˇ naˆ, teˇ hkui mvuhˇ cha lehˬ, chi hk'e te ve k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o e maˇ laˬ le, maˇ laˬ mehˍ yaꞈ puiˉ. Teˇ hkui teˇ hkui duiˉ duiˉ ceh te aˉ leh hk'a dehꞈ maˇ laˬ k'o neˇ awˬ le hk'a dehꞈ maˇ laˬ, tcuhˉ tcuhˉ laˬ ve le. Mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ k'o, teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ aˉ mawꞈ le. Teˇ hkui k'o e, mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ ve le, a lo teˇ hkui teˇ yaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Mawˬ daꞈ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mawˬ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Mawˬ daꞈ le teˇ hpawˇ le le. Kehˬ daꞈ le a. Kehˬ daꞈ maˇ kehˬ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Kehˬ maˇ kehˬ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ g'a ga chehˇ a laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ shehˍ ma tcuhˉ hpuˇ laˬ ve a. Hpawˇ deuˬ kaꞈ maˇ shehˉ hkiˇ ve le mvuhˇ hpeuꞈ k'o, kiˬ mvuhˇ kiˬ tsuhˇ te k'o, nyi haˉ gaˬ mehˍ le awˬ g'aˇ caweh ve a lo. Zuhꞈ mehˍ jaˇ awˬ g'aˇ caweh ve. Naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ gaˇ leh awˬ g'aˇ caweh ve mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ gaˇ k'o awˬ g'aˇ g'a caweh ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw chehˇ sha htaˇ k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hpfuhˇ tcuhˉ caꞈ nyi maˇ mawˬ ve k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ ve teˇ nyi gaˬ laˇ k'o lehˬ le hk'a dehꞈ ve mehˍ. Teˇ yaꞈ le le kaꞈ le nyi mawˬ a laˇ ve naˉ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma hk'aˆ ve nyi mawˬ a laˇ ve le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le sha taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ leh. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le YouTube paˇ awˬ teˇ ha leh awˬ, awˇ chi suhˍ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le teˇ hkui. Facebook paˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ le naˍ. Facebook paˇ, loꞈ e nyi shaˍ mehˍ le Facebook paˇ teˇ peuˬ sheˍ. Facebook paˇ loꞈ e nyi shaˍ. A lo awˬ g'aˇ ca cawˬ leh huiˍ ve cawˬ e maˇ heˆ. Oˬ, laiˉ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ. YouTube paˇ awˬ 173 g'aˇ gaˬ-oˬ le. Laˇ huˍ G4U le, ชัยวัลย์ รักชาติ kaꞈ le, ดารุณี จะรอฮะล่ะ ดีโค naˇ cehˬ kaꞈ paw hoꞈ ceˇ, caꞈ deuˬ caꞈ biˇ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Loꞈ la awˬ lawn k'o, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ a ciˉ feu taˇ laˇ mehˍ gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh naˉ le, awˬ hiˆ teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve maˇ k'oˆ le, comment naˉ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Kaꞈ tuˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ le, kaꞈ tuˉ ehˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Law daꞈ shaˍ le teˇ geh le, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon naˉ, taˆ la piˇ heꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le. A lo mehˆ kehˬ chi kaꞈ, keu k'oˆ-e hpehꞈ ha maˇ keu k'oˆ-e mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ le, te haꞈ jaˇ le chaw yaˇ k'oˆ leh, te haꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ keu k'oˆ-e mehˆ maˇ mawˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ keu k'oˆ-e hpehꞈ ha le. Facebook paˇ awˬ 362 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ vaˇ yaꞈ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ 209 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve a. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ, teˇ hkui nehˉ. Te leh, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, loꞈ la leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ chaweh g'a piˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, hoiˉ cawˇ piˇ mehˍ. รางวัลที่หนึ่ง cawˇ piˇ mehˍ. Hoiˉ รางวัลที่หนึ่ง cawˇ piˇ mehˍ le. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, nyi ma kaꞈ i k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ g'a กดไลค์ กดแชร์ laˇ k'o le, ngaˬ nyi ma kaꞈ i ve mehˍ. Nawˬ hui maˇ g'a กดไลค์ กดแชร์ laˇ k'o, nawˬ hui g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ tuˬ k'o ngaˬ kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ k'oˆ le le. Maˇ heˆ law k'o, baˬ la peuˬ leh ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ dawˇ k'o le nyi ma i jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve taˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e kaꞈ k'ai puiˉ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ. Naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve maˇ heˆ k'o, shu chaw Laˇ hu hkawˇ maˇ na le, Laˇ hu hkawˇ na maˇ g'a. Chaw ngaˬ hui Laˇ hu po Laˇ hu te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shu chaw neˉ hui Laˇ hu hkawˇ maˇ na g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu ceh tiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ aw. Teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ k'ai tuˬ k'oˆ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ hk'e jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ k'oˆ jaw loˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ yaꞈ nyi peuˬ aˉ k'o shawˉ pawˍ taˍ loꞈ e ve lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, oˇ, law na chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ a g'uiˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le a g'uiˉ kaꞈ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ hk'aiꞈ piˇ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Laˇ hu chaw Laˇ hu awˬ g'aˇ hk'aiꞈ piˇ laˇ mehˍ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ hk'a leh feu taˇ a laˇ le. Oˇ, a ma k'oˆ le YouTube paˇ awˬ Teˇ peu-eˬ chehˇ tawˆ piˇ a mehˍ le, YouTube paˇ awˬ le, chi teˇ hkui le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ leh, wow, 248 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ, YouTube paˇ awˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Oˇ, nawˉ hpaˇ do kaꞈ laˬ-oˬ law mehˍ. Le, caꞈ law caꞈ htawˇ kaꞈ laˬ-oˬ law, na ri hpaw cai kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, kaˉ daꞈ mawꞈ daꞈ kehˬ daꞈ a mehˍ. Law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, 21 nyi taˍ leh 29 nyi law k'o, va vi le, mehˍ suhˉ teˇ caˇ awˬ k'ai tuˬ yoˬ le naˉ, aˉ cuˇ ciˇ hk'aˇ awˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ, naˆ tsuhˇ g'uiˇ gaˇ law k'o, yaꞈ k'aw haˉ k'aoˆ te daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 29 nyi htaˇ taˆ la tuˬ yoˬ le, hk'e te leh 30 nyi k'awꞈ la tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. TikTok paˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด piˇ a haˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o-e Facebook hk'aw loꞈ la maˇ g'a ceˇ le, teˇ hpaˍ k'o-e, a ma k'oˆ le, teˇ hpaˍ k'o, teˇ hpaˍ law k'o le, Facebook kaꞈ yehˇ maˇ g'a ceˇ le, YouTube kaꞈ nyi maˇ g'a ceˇ, TikTok paˇ awˬ maˇ heˆ k'o k'oˆ laˇ ve le. Oˬ, hk'e k'o TikTok paˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด piˇ a haˍ le, teˇ hk'e sheˍ le โทรศัพท์ teˇ hk'e hpaw g'a leh mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na-e kaꞈ taˇ diˇ laˇ le, haꞈ k'aˉ laˇ mehˍ le. A tcuhˉ haꞈ k'aˉ laˇ le, teˇ g'aˇ le le taˇ diˇ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ, taˇ diˇ laˇ mehˍ, taˇ diˇ laˇ tehꞈ tehꞈ mehˍ laˇ. Teˇ hk'e sheˍ le, mehˆ hpfuhˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve aˉ mawˬ heˆ ne. Chi teˇ maˬ a tcuhˉ daꞈ lawˬ le. K'ai kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ le, Laˇ hu yaˇ teˇ peuˬ teh kuiˬ ca leh teh haˍ le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด piˇ a le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ TikTok paˇ awˬ kaꞈ law na ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, cuˇ caˇ nyi teˇ yoˬ. Laˇ hu po Laˇ hu, Laˇ hu yaˇ hk'aˬ paˇ awˬ te aꞈ k'oˆ laˇ k'o-e, oˇ paˇ awˬ te laˇ chehˇ ve mehˍ le, Laˇ hu yaˇ lawˬ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ hpawˇ le le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ leuˉ toˉ k'o te laˇ maˇ g'a le, โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon mawˇ g'a ngaˬ g'awˆ chi veu laˇ leh te chehˇ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le. OK, TikTok paˇ teˇ peuˬ ไลฟ์สด a haˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh paw tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, suhˍ ha pa maˇ gaˬ heˍ mehˍ le, hkawꞈ ha pa, juˬ ha pa awˬ hk'aw lo 23 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ lawˬ teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ ehˍ teˇ laˬ ve le a ciˉ cawˬ maˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ suhˉ pawˍ 24 nyi taˍ leh 29 nyi hkawꞈ ha pa juˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve hpehꞈ a laˇ k'o le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ htaꞈ faꞈ ceˇ. Hehꞈ puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ce la ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ mehˍ. 24 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ. 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ law mehˍ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ taˍ mehˍ le. Suhˉ pawˍ 24 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le gu heh leh faˍ taˍ mehˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ yaꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ pawˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'o meuˇ aꞈ maˇ laˬ leh le gu chuˆ gu hkehˆ te leh miˬ piꞈ miˬ k'ehˉ hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ kaꞈ haˍ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa le mvuhˇ yeˬ laˬ leh suhˉ teˇ ha pa laˬ k'o le, hiˉ ha pa k'awˇ ha pa 10 ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ meuˇ aꞈ maˇ k'awꞈ laˬ leh awˬ kaˍ hkanˍ maw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ naˉ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le neˉ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ le a yiˇ hk'a dehꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo haw tsuhˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le ปรากฏการณ์เอลนีโญ k'oˆ ve hpehꞈ ve ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le โทรศัพท์มือถือ awˬ yiˆ cheꞈ jaˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ g'uˇ suhˍ teˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ le mehˆ suhˍ mehˆ caˆ taˍ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve te leh uˉ nawꞈ nehˆ taˍ leh kaꞈ nyi ma hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la maˇ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, uˉ nawꞈ nehˆ le laꞈ lehˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e le uiˍ la maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ kaꞈ maˇ g'a puiˉ ceˇ, yuˬ tawˇ yuˬ g'a puiˉ ve chi kaꞈ le i k'ai yawˇ k'ai ve ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ nyi jaˇ ve law k'o le. Hk'e k'o, ngaˬ hui aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ htaꞈ pa taw luˬ k'ai sheˆ k'ai maˇ ve htaꞈ pa taw laiˉ mvuhˇmiˬ lehˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ โทรศัพท์ maˇ nyi tcuh ve le. Aˬ shaꞈ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ tcuh ve yoˬ. สื่อสังคมออนไลน์ le สื่อโซเชียลมีเดีย maˇ liꞈ guiˇ tcuh ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tawˆ la leh yehˇ chehˇ awˬ ve lehˬ, Australia mvuhˇmiˬ le, Australia mvuhˇmiˬ lehˬ yaˇ ehˉ aˬ shaꞈ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ โทรศัพท์มือถือ le maˇ g'a htawˇ, สังคม สื่อออนไลน์ maˇ g'a liꞈ guiˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la leh uˉ peunˍ ve htaꞈ pa taw maˇ na yuˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve law k'o, haꞈ yuˬ g'a hehˉ leh a ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le, shu mvuhˇmiˬ te daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ hiˇ yuˬ cawˇ ve naˉ le. Daꞈ ve hpawˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ law k'o hiˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Australia mvuhˇmiˬ lehˬ le, chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tawˆ la leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 18, 16 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, สื่อสังคมออนไลน์ le สื่อโซเชียลมีเดีย teˇ hpaˍ maˇ liꞈ guiˇ tcuh ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te cawˇ leh le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a gu k'ai tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui le, สื่อโซเชียลมีเดีย htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ awˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Le awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suh chi hk'e hpehꞈ chehˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yehˬ k'a ehˉ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, neˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ le, shaˍ tiꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ ve seˆ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ heꞈ htaˇ kaꞈ haˆ gu ve law k'o daꞈ a mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le, cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ le, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, ลงทะเบียน ve hoˆ ve mehˍ le, 21 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ htaˇ le ลงทะเบียน ve hk'a peu-eˬ hoˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o, neˉ hui ลงทะเบียน k'ai taˍ ve hk'a peu-eˬ naˉ le กระทรวงการคลัง k'oˆ ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ cawˬ hk'awꞈ le 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ ve awˬ piˍ teˇ moˍ htaꞈ chi nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le awˬ meh k'awꞈ keu tcuh ve awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la taˍ ve chi teˇ hkui le 19140,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Pu htawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ meh chaw haˍ ve g'awˇ ve chi ma ma cawˬ law le ลงทะเบียน la ve ceˇ. Le 19140,000 g'aˇ ceˇ mehˍ le. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chaw le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ ca g'a ve 100,000 baꞈ awˬ leuˉ maˇ g'a ve teˇ moˍ aꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve mehˍ. Ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve teˇ meunˍ g'a law k'o, maˇ g'a naˉ le โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa a heˆ leh, 12 ha pa k'o 120,000 k'ai oˬ le maˇ g'a oˬ naˉ le, maˇ g'a oˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, chi lehˬ le haˍ ve g'awˇ ve k'oˆ ve chaw le teˇ hk'awꞈ ve aꞈ le ca g'a ve 100,000 le, 100,000 awˬ hk'oˆ maˇ k'ai ve, maˇ heˆ kaꞈ le teˇ ha pa ve aꞈ teˇ meunˍ maˇ g'a ve teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve naˉ le. Chi lehˬ haˍ ve g'awˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ pawˆ awˬ suhˉ hpaw leh g'awˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน la ve cawˬ ehˉ maˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ law ceˇ mehˍ le. 19140,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o 19140,000 g'aˇ ลงทะเบียน la taˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a maˇ g'a ve maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. ลงทะเบียน loꞈ la leh caˇ laˇ ceh tiˉ cawˬ heꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui le เจ้าหน้าที่ cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le 19140,000 g'aˇ ve chaw caˇ laˇ chi teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi k'ai tuˬ yoˬ naˉ. โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo geh aw laˇ le ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ a ve 100,000 tsuhˇ a ve cawˬ laˇ, maˇ heˆ leh kaꞈ ธนาคาร awˬ hpu haꞈ shaˉ ve 100,000 cawˬ laˇ le. Miˬguiˬ 10 lai cawˬ ve laˇ, yehˬ cawˬ kaˇ cawˬ ve laˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Le hk'e k'o 190,000 g'aˇ hpaˆ ve chi kaꞈ le hk'a peu-eˬ g'a ve tuˉ k'o maˇ heˆ le chaw ลงทะเบียน la taˍ ve. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le cawˬ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ geh a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le AI kaꞈ yehˇ leh chaw kaꞈ yehˇ leh le g'aꞈ chaꞈ nyi leh chi nyi tehˆ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o g'a maˇ g'a ve chaw maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. 19140,000 g'aˇ ve chaw 17 nyi 7 ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ leh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 17 nyi 7 ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Le awˬ piˍ teˇ moˍ g'a caˇ chehˇ awˬ ve law k'o naˉ le 17 nyi htaˇ nawˬ chehˇ nyi leh nawˬ ve awˬ meh cawˬ ve law k'o ธนาคาร awˬ k'ai leh ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ le chi hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'o ลงทะเบียน leh le g'a ve hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'a ยืนยันตัวตน ve mehˍ. Le ยืนยันตัวตน ve chaw laiˉ hk'aˇ cawˬ ve ธนาคาร awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ceh tiˉ maˇ heˆ le, แอปเป๋าตัง แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย g'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te puiˉ law k'o ธนาคาร awˬ g'a k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ teˇ moˍ chi hk'awꞈ paˉ awˬ ลงทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ law k'o, le nawˬ hui leh awˬ ha 17 nyi htaˇ leh awˬ nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ ve law k'o naˉ, le nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ ve law k'o, le nawˬ hui g'a ca ยืนยันตัวตน ve yoˬ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˉ ลงทะเบียน la taˍ ve teˇ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ peuˬ laˉ htaˇ g'a jaw leh ce yaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ naˉ le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ a laˇ k'o le a laˬ hk'e ngaˇ laˬ awˇ sehˉ g'aˇ hk'e maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi nyi tehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Le hk'e k'o, law naˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Le awˬ piˍ teˇ moˍ 13 laˬ 180000 g'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ hpaˍ le maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันสิทธิ์ la law ceˇ. Le teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันสิทธิ์ la k'o maˇ g'a ve mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ lehˬ, suhˍ ha pa teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'a heˆ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ le chi hk'awꞈ paˉ awˬ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, hiˉ ha pa awˇ guˇ ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, ponˬ laˇ htaˇ nawˬ hui maˇ ลงทะเบียน taˍ ve law k'o, hiˉ ha pa htaˇ maˇ g'a-oˬ le, suhˍ ha pa ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la-oˬ law mehˍ. Chaw yaˇ chaw shaˉ g'awˬ chehˇ a ceh ceh law k'o, dawˇ law kuiˬ taˇ leh piˇ ceˇ, dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ ceˇ le, hpu shi haˍ g'awˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ tawˆ la-oˬ law le. Chi teˇ hkui คณะแพทยศาสตร์จุฬา hpawˇ leh บริษัท le ทอเมริกา hpawˇ naˉ le yawˇ hui g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, chi teˇ hkui le chaw to chaw juˆ faˍ tuˬ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ si naˉ maˇ reˍ a naˍ htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a chehˇ-oˬ ceˇ le. A loˍ chi ve leh hk'a dehꞈ te tawˆ la g'a leh awˬ chaw to chaw aꞈ yehˇ hpehꞈ g'a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ le a naˍ htaꞈ pa taw g'a naˍ hkanˍ chehˇ ve, taˍ leh kaꞈ le maˇ le a naˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ a shaꞈ g'a suh k'ai chehˇ ve chaw kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ le lawˇ nyi chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˇ nyi chehˇ-oˬ ceˇ. Le chi ve lehˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ le a naˍ htaꞈ faˍ tuˬ ve chi ve leh awˬ chaw yaˇ htaꞈ lawˇ nyi leh awˬ le hk'a dehꞈ g'a ve law k'o, le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ le maˇ le a naˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˇ pfuhˇ ngaˇ pfuhˇ hk'e hkeh la tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ dawˇ law kuiˬ yoˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law kuiˬ le g'a cawˬ ve, hpu shi haˍ g'awˇ kaꞈ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Awˬ to naˬ le nyi ma kaꞈ g'aˇ hteꞈ i a laˇ k'o lehˬ le awˬ to kaꞈ naˬ nyi ma kaꞈ naˬ laˇ k'o lehˬ k'ai ve yoˬ. Le k'ai sheˍ la ve le. K'oꞈ e yaˇ maˇ gaˬ heˍ kaꞈ k'oꞈ e heˍ la ve mehˍ le. K'oꞈ e ve yehˬ oˇ ve chaw k'oꞈ e a laˇ k'o maˇ k'awꞈ k'awꞈ la puiˉ ve teˇ yanˇ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ le a naˍ hpehꞈ leh awˬ g'a naˬ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ la-oˬ law tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh awˬ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le peuˬ laˬ taˇ htaˇ ceˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ nuˉ awˬ แม่ริม hpawˇ le อำเภอแม่ริม hpawˇ chehˇ ve taˍ nyuˬ cyber teˇ hpaˍ naˉ le ga piˇ g'a ve ceˇ. A pi chi teˇ g'aˇ le shu hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve hk'a peu-eˬ k'awˇ sehˉ ceˇ k'oˆ ma k'awˇ meunˍ maˇ heˆ mehˍ k'awˇ sehˉ ceˇ paw htawˇ a pi chi le shu hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hpu hiˍ caˇ k'ai piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuˬ cyber kaꞈ le g'awˬ g'aꞈ yuˬ g'awˬ g'aꞈ chaˍ leh le a pi ma hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve hpu k'awˇ sehˉ baꞈ ve yuˬ hk'awꞈ piˇ g'a ve ceˇ. A lo taˍ nyuˬ cyber kaꞈ ceuˬ jaˇ le laꞈ sheh htaꞈ piˇ ve yoˬ le. Taˍ nyi sheh beuˆ kaꞈ ceuˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ le, a cuˇ yaꞈ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ tehꞈ k'oˆ leh taˍ nyi taˍ haˉ a yaˇ kaˇ kaꞈ te leh hiˍ leh hiˍ caˇ laˬ ve hu caˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ yanˇ taˍ nyi leh awˬ le, neˇ hui geh awˬ hk'aw moˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ loˍ ve law k'o, โทรศัพท์ maˇ te laˬ le, awˬ to laˬ ve le, awˬ to laˬ ve kaꞈ baꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Chi beuꞈ chaw chaw daꞈ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ le, chaw maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le taˍ nyi k'oˆ leh aˉ hk'aw ca loꞈ hpfuhˆ la ve le, chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law k'o kaꞈ baꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ htawꞈ keu a. Awˬ lawn k'o chaw maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve le, neˇ hui aˉ hk'aw taˍ nyi taˍ nyi hk'e le te leh le ca hpfuhˆ la ve te leh awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve baˬ keu a laˇ k'o le, a loˍ hkawˇ hkeuꞈ loˇ yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw taˍ nyi taˍ haˉ tehꞈ k'oˆ leh yehˬ hk'aw ca hpfuhˆ la kaꞈ le, ngaˬ hui hpfuhˆ tuˬ ve le ศาล geh awˬ le a hkawnˍ liꞈ maꞈ g'a ve maˇ cawˬ ve law k'o taˇ hpfuhˆ tcuh mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ le g'a faˍ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ. Chi beuꞈ chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw taˍ haˉ taˍ nyi a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ tehꞈ k'oˆ leh le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ caˇ la ve kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ tiˉ k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ mehˍ. Hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ teˇ hpaˍ naˉ le chaw mawˇ chaw kehˉ geh awˬ tiˉ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o chaw mawˇ law k'o e le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ k'oˆ piˇ hu piˇ a k'o le awˬ tehˬ yoˬ hehˉ dawˇ k'o kawˆ jaˇ e k'o le hpu kaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ sheˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te k'oˆ laˇ gaˇ ve le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve yaˇ maˇ chehˇ htaˇ taˇ vaˇ htaˇ le, aˉ hk'aw laˬ leh le chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hiˍ caˇ la ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ kaꞈ le maˇ mehˉ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ chi teˇ ha pa k'oˆ po htoˇ, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve yuˬ g'a maˇ ve k'oˆ hk'a dehꞈ yoˬ mehˍ. Le chi teˇ pawˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ le teˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ maˇ suhˍ hk'a peu-eˬ suhˍ laˬ shehˆ shehˆ suhˍ le suhˍ laˬ mehˍ le suhˍ shehˆ maˇ heˆ suhˍ laˬ shehˆ shehˆ suhˍ, yaˇ aiˉ kaꞈ 250 kiˉ luˬ le hk'aˬ kaꞈ yuˬ g'a ve le k'oˆ k'o, nuˉ awˬ le mawˇ g'awˆ teh kuiˬ โกดัง le mehˍ tehˇ awˬ g'awˆ keu a law ceˇ. Nuˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ teh a leh le yawˇ hui teˇ kaꞈ k'awꞈ g'awˬ k'ai tuˬ te a ve law ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ taˍ nyi le mehˇ cawˇ a hpuiˇ shaˍ saiˇ hpawˇ g'awˬ g'aꞈ chaꞈ nyi k'ai leh awˬ po htoˇ, โกดัง teˇ kaꞈ le mawˇ teh kuiˬ yehˬ miˬ k'oˍ hk'awˇ duˇ keu leh teh a ve law ceˇ po htoˇ, yaˇ maˇ suhˍ chi ma ma kaꞈ miˬ k'oˍ hawˇ yehˬ te a leh le miˬ k'oˍ hawˇ k'awꞈ te leh yaˇ maˇ suhˍ teˇ hpaˍ faˇ ve law ceˇ k'oˆ ma suhˍ laˬ shehˆ shehˆ suhˍ ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ le 250 kiˉ luˬ ceˇ po htoˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ mehˍ. Nuˇ awˬ meh tehˉ te tawꞈ ceˇ ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ ma yoˬ le meh tehˉ k'o le. Hk'e k'o awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve yuˬ g'a maˇ jaˇ le. Chi teˇ ceuˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le kanˉ te caˇ ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kanˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve kanˉ htaꞈ te caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ le kaꞈ le nuˇ awˬ ceˇ po htoˇ po htoˇ, mehˍ shehˆ awˬ ceˇ k'oˆ ma le mehˍ shehˆ awˬ, mehˍ shehˆ awˬ yaˇ nehˬ ceˇ, yaˇ nehˬ teˇ ca le awˬ chaw yaˇ miˇ haˉ naˍ maˇ suhˍ le awˬ hpawˇ miˇ ma naˍ maˇ suhˍ naˉ, mawꞈ htawˍ g'aꞈ a leh le po htoˇ yaˇ aiˉ 36 kiˉ luˬ pfuhˇ a law ceˇ. 36 kiˉ luˬ le, yaˇ aiˉ chi g'awˬ leh le mvuhˇ awˬ จังหวัดสุโขทัย hpawˇ g'awˬ k'oˍ tuˬ te a ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ yuˬ k'oˍ ve hpfuhˇ chaw le 40,000 baꞈ g'a ve k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh g'awˬ tehˆ nyi nyi ve chaw le yawˇ maˇ tzuhˇ k'awꞈ tehˆ a nyi ve chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve kawˇ caˇ kawˇ dawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yuˬ g'a ve naˉ le, dawˇ law kuiˬ awˬ te yuˬ k'oˍ maˇ gaˬ taˇ le taˍ nyi yuˬ g'a sheˍ le. Chi beuꞈ taˍ nyi kaꞈ ceuˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui g'a ga daꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ maˇ g'a le, luˬ tuˬ siˆ tuˬ teˇ tiˉ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le a loˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ sha taˇ pehˍ jaˇ k'oˆ ma chi teˇ ceuˬ le sha taˇ pehˍ jaˇ mehˍ. Mvuhˇ awˬ taˍ nyi haˉ dong hpawˇ le, haˉ dong teˇ taw hpawˇ leh awˬ mvuhˇ a hpuiˇ saˍ raˇ hpiˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ, yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma aˬ miˍ caˆ le hk'awˇ tawˆ hawˇ ve law ceˇ. Aˬ miˍ caˆ le aˬ miˍ caˆ awˬ hk'aw chaw shu hkeh mui nyiˉ ve cawˬ ve le. Oˇ ve chaw awˬ hpfuhˇ daꞈ ve law mehˍ le. Taˇ te mehˍ hk'e kaꞈ le haꞈ miˬ teˇ g'uiˬ chawˆ pehˍ laˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Mawˇ hk'awˇ ve chi kaꞈ hkawˇ hpiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Yaˇ nehˬ awˇ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ hawˉ hk'aˆ paˍ le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ chi awˇ g'aˇ le a shaꞈ kaꞈ po htoˇ i jaˇ heꞈ le 16 17 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ve ceˇ. Yaˇ teˇ hpiˆ teˇ yaꞈ ve lehˬ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ ponˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ chaw le mawˬ htawꞈ g'aꞈ toˇ a leh mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ pa leh le, mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ k'wehˉ k'ai tuˬ ve naˍ paw tcuh jaˇ ve oˇ hk'e ve g'aꞈ toˇ paˍ awˬ moˍ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ hui le aˬ miˍ caˆ hk'awˇ tawˆ leh le hawˇ ve ceˇ awˬ hk'aw hk'ehꞈ a leh le shu hkeh nyi nyiˉ ve oˇ ve yuˬ leh hawˇ ve ceˇ teˇ kiˉ lo ve awˇ ha ngaˇ chi kaꞈ g'a ve ceˇ po htoˇ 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 htoˇ. Hk'e te leh taˍ nuꞈ na piˇ ve chi hk'e te laˬ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ le k'oˆ piˇ leh le, hkawꞈ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. Hkawꞈ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ taˍ nuꞈ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le aˬ miˍ caˆ hk'awˇ hawˇ ve le. Hk'a nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ k'aꞈ paˇ-oˬ, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa miˇ teuˆ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Laiˉ yehˬ kaꞈ mehˇ ve k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tawˆ mawꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ hpu shi ca haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw aˉ k'aꞈ le yehˬ miˉ sawˉ laꞈ sheh kaꞈ hk'a dehꞈ tiˉ chehˇ le. Awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ peh ve htaꞈ pa taw chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ peh ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Laˇ paˇ awˬ k'awꞈ k'ai le teˇ pawˆ le laˇ paˇ hpawˇ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ laˇ paˇ hpawˇ ceˇ taˍ nuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hk'awˇ yehˇ ve law ceˇ. Po htoˇ g'awˬ hk'awˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo te te leh le, Bitcoin k'oˆ ve le, hpu baꞈ lehˉ hk'e le ve Bitcoin te leh le hpu keu leh awˬ mehꞈ g'a ve k'oˆ ve te caˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ le chi ve te chehˇ ve mvuhˇ awˬ laˇ paˇ awˬ kaꞈ yuˬ g'a heˍ ve ceˇ. Po htoˇ aˬ miˍ awˬ caˆ hawˇ a cuˇ yaꞈ ve hk'awˇ yehˇ ve law ceˇ yuˬ g'a heˍ-oˬ le. A loˍ maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve te ve chaw le, yaꞈ nyi maˇ yuˬ g'a kaꞈ teˇ nyi k'o shu yuˬ g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hpiˆ maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi te caˆ le. Hk'aˬ maˇ cawˬ hk'aˬ maˇ caˆ le. Chaw yaˇ chi awˬ hkui sheh laꞈ sheh cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ ca caˇ ve law k'o g'a caˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o hk'a dehꞈ te caˆ le. Laꞈ sheh hkui sheh cawˬ ve htaꞈ pa taw shu mawˇ taˇ hk'awˇ caˇ, shu mawˇ taˇ heˍ caˇ le. Caˇ leh kaꞈ maˇ paw sha le. Shu mawˇ hk'awˇ caˇ heˍ caˇ ve lehˬ le hk'e k'o taˇ te le maˇ daꞈ le. Shu mawˇ hpu chi hkawˇ nawˇ ve law k'o kaꞈ hk'awꞈ piˇ shehˍ piˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nawˇ le. Awˬ lawn k'o shu kaꞈ ca g'a ve chaw le, mvuhˇ naw ma hawˉ laꞈ sheh hk'oˆ a leh ce yaꞈ la ve maˇ heˆ le. Shu kaꞈ hkuiꞈ hkuiꞈ miˇ miˇ te leh mvuhˇ mvuhˇ te leh ca g'a ve le venˇbaˆ uiˍ jaˇ le. Hpu chi hkawˇ nawˇ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ hk'awꞈ shehˍ piˇ taˇ te le. Nawˬ teˇ pawˆ chi leh le maˇ hk'awꞈ shehˍ piˇ law k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ ca maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ yonˍ g'a-oˬ ve naˉ, yonˍ daꞈ maˇ g'a-oˬ ve le. Hk'e k'o chaw paˇ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ paˆ e la ve mehˍ le. Hpu shi chiˇ daꞈ ngaˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw k'o naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le. Po htoˇ po htoˇ kaˇ laˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ le. Kaˇ laˇ le. Ngaˬ hui ciˇ maˬ awˬ liˇ chaw mvuhˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw ถนนท่าแพ teˇ taw hpawˇ ceˇ, mawˬ htawꞈ big bike g'aꞈ leh po htoˇ เทศกิจ le, ประตูท่าแพ awˬ ve shu mawˬ htawꞈ taˇ deh k'oˆ piˇ ve, maˇ deh kuiˬ maˇ deh tcuh kuiˬ awˬ te awˬ yawˇ deh ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh taˇ deh k'oˆ piˇ leh po htoˇ taˍ nyuꞈ g'aꞈ diˇ laˇ ve ceˇ. Po htoˇ le taˍ nyuꞈ g'aꞈ diˇ laˇ, chuˬ hpehˇ a te laˇ ve ceˇ. Po htoˇ เทศกิจ le yaꞈ k'aw nyi haꞈ shaˉ paˍ awˬ ti haꞈ shaˉ paˍ naˉ. A loˍ kaˇ laˇ kaꞈ chi hk'e cawˬ ve le. Chaw hk'aw maˇ heˆ-oˬ le. Shu mvuhˇmiˬ awˬ ca geuˇ la le a. Chi hk'e k'awꞈ te ve lehˬ maˇ daꞈ le. A ma cawˬ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ le chaw maˇ suhˍ leh g'a te yaꞈ ve law k'o lawˬ hkawˇ daꞈ le. Lawˬ hkawˇ daꞈ nyi ma nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve law k'o shu kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma uiˍ leh shu a le hkehˍ caˍ yaꞈ ve law k'o maˇ daꞈ naˉ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Le hk'e te leh chi teˇ hkui le a lo sa taˇ bvuhˇ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui sa taˇ hpaw na chehˇ-aw le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo neˇ hui yehˬ g'uˇ suhˍ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ le, yaꞈ k'aw aˬ miˍ mawˬ tuˬ aˬ miˍ tcuhˉ kuiˬ a ve chi teˇ hpaˍ mehˍ. 16 hpaˆ gaˬ awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma le, aˬ miˍ hpu chaw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'awˆ a ve, oˇ htaˇ ngaˬ hui neˇ maˇ suhˍ sheˍ le, chi teˇ hkui leh suhˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve naˉ le, aˬ miˍไฟฟ้า hpawˇ leh awˬ liˇ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ kaˇ yaꞈ k'aw ve le, awˬ moˍ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ ve aˬ miˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ ve aˬ miˍ baˬ ve, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'awˆ ve law k'o, le g'a gu leh a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ maˇ jaˇ peuˬ maˇ jaˇ teˇ dawˇ k'o chi hk'e ve aꞈ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ chi hk'aw e leh chi teˇ hkui leh k'oˆ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le shaˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le การไฟฟ้า hpawˇ kaꞈ, กระทรวงพลังงาน hpawˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve aꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve le, awˬ tehˬ laˇ maˇ tehˬ ve laˇ, awˬ tehˬ ve law k'o lehˬ le g'a gu ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'awˆ maˇ hpehꞈ k'o naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ ve aˬ miˍ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ moˍ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ve aˬ miˍ baˬ ve aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ geh g'awˆ a ve law ceˇ k'oˆ ma le. Ponˬ laˇ htaˇ le, yonˍ maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ hkui g'aꞈ chaˍ chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน hpawˇ ve aꞈ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ tcuh chehˇ ve naˉ le, ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล kaꞈ awˬ tehˬ ve law k'o lehˬ le, g'a gu ve yoˬ ceˇ mehˍ le, g'a gu ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law naˍ le. Awˬ tehˬ puiˉ law chi hk'e te ve law k'o lehˬ maˇ cawˇ tehˬ tehˬ naˉ le, maˇ cawˇ le. Hk'e awˬ moˍ ve kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ g'awˆ yaˇ maˇ heˆ awˬ le chaw le, mvuhˇmiˬ ve hpu awˬ hk'aw lo g'awˆ cawˇ ve naˉ le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh g'awˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ นายกรัฐมนตรี kaꞈ maˇ ponˬ k'ai tcuh ceˇ. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˍ leh nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ g'aꞈ chaˍ nyi leh nyi k'ai leh le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ tehꞈ a laˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ hkui le gaˆ caˇ chehˇ ve teˇ nyi teˇ haˉ ca caˇ g'aꞈ caˇ chehˇ ve kaꞈ hkeuꞈ ve suh la yoˬ le. Hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ kaꞈ maˇ bvuhˆ oˬ le, hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ k'oˆ ve chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ biˇ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ ve le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o ha pa hpfuhˇ chi maˇ heˆ g'a ve htaꞈ pa taw, hkeuꞈ bvuhˆ leh caˇ maˇ bvuhˆ ve aꞈ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ leh le, yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี kaꞈ k'oˆ ve naˉ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍboˇchaˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui tuˉ k'o maˇ shuˍ shaꞈ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi teˇ hkui lehˬ le, Kaˍboˇchaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ shuˍ shaꞈ la heˆ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ leh Kaˍboˇchaˇ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ le chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ faˍ leh haꞈ shaˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o shuˍ shaꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ daꞈ ve tuˉ k'o cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh maꞈ bawˆ ve aꞈ hpaw ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ hpaw loꞈ la taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ hpaw loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh le, baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve baꞈ maˇ heˆ le. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw chehˇ la ve k'oˆ leh, baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Baꞈ ประชาชน maˇ heˆ mehˍ hk'a dehꞈ na le. Maˇ mvuhˇmiˬ naˉ le, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca hpaw chehˇ la ve chaw hpaw hkuiˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh, baꞈ teˇ hpaˍ, chaw hpaw hkuiˇ baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ chaw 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 le ga daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mvuhˇmiˬ yaˇ yaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o teꞈ chiˉ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o, maꞈ hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh ca hpaw chehˇ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, baꞈ liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ chehˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ga caˇ k'ai hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu leh te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ chaw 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 le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ga daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le a lo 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 awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ lehˬ, faˉ maˇ poˬ k'oˆ ve chaw laˬ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le a lo yaꞈ nyi sa taˇ bvuhˬ jaˇ mehˍ le. ท้องถิ่น k'oˆ ve naˉ le a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve le a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ le ท้องถิ่น teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw hk'a dehꞈ g'a sawꞈ ve mehˍ. Maˇ sawꞈ g'a ve law k'o, maˇ hpanˍ ve law k'o maˇ g'a te le ponˬ laˬ htaˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ท้องถิ่น k'oˆ ve naˉ le ข้าราชการท้องถิ่น hpaw leh awˬ sawꞈ k'ai a ve le. Sawꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mawˬ ve ceˇ le, hpu g'awˆ ve law ceˇ le. A lo hpu hk'aˬ ma ma g'awˆ ve law k'oˆ k'o, nyiˇ sehˉ taˍ leh shehˆ sehˉ ngaˇ hk'a gaˬ g'awˆ caˇ ve ceˇ teˇ g'aˇ ve aꞈ le, poˬ htoˇ hk'aˬ ma hpehꞈ shaˍ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve liꞈ sawꞈ a ve naˉ le, liꞈ sawꞈ a ve oˇ ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ shehˆ hinˉ maˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Ca dawˇ a nyi le, shehˆ hinˉ maˍ yuˬ g'a ve ceˇ, shehˆ hinˉ g'aˇ ve yuˬ g'a ve naˉ le. Yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ liꞈ sawꞈ leh maˇ g'a g'a e ve kaꞈ le, oˇ hpu keu laˇ ve chaw aꞈ law k'o, liꞈ sawꞈ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh hk'a nehˬ piˇ ve chi hk'e te ve law ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ liꞈ sawꞈ g'a ve hpu maˇ keu a ve law k'o, maˇ g'a tcuh ve naˉ, g'a ve kaꞈ le, liꞈ sawꞈ g'a ve kaꞈ g'a ve maˇ te tcuh ve naˉ, yawˇ hui hk'awˇ pa ve le, liꞈ sawꞈ a ve hk'a nehˬ teˇ hpaˍ hk'awˇ pa ve law ceˇ. Hk'e k'o oˇ hpu keu piˇ a ve chi le, liꞈ sawꞈ ve maˇ g'a g'a e kaꞈ le, yawˇ hui hpu keu piˇ a ve htaꞈ pa taw g'a ve te piˇ ve law ceˇ. Oˇ shu g'a ve aꞈ yawˇ ve awˬ meh hk'e te peˍ pa piˇ ve law ceˇ. Poˬ htoˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui hteˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ paw paw chaw teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ te hpiˇ te yaꞈ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suh a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi le, maiˉ shaˉ teˇ hpaˍ le mvuhˇ awˬ shaˉ จังหวัดนนทบุรี awˬ ve maiˉ shaˉ tawˆ leh teˇ pawˆ tiˉ le, อำเภอ le อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี awˬ hk'aw lo chaw uiˍ yehˬ teˇ pawˆ tiˉ hpfuhˆ ve ceˇ. Hk'e k'o mawˬ ve ceˇ mehˍ computer le, liꞈ sawꞈ a ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a nehˬ g'a ve chi teˇ hpaˍ faˇ ve shehˆ hinˉ g'aˇ ve mawˬ ve ceˇ. Poˬ htoˇ hk'aˬ hk'e ma ma g'a caˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ le, te kuiˬ maˇ heˆ kaꞈ te ve le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn chi hpehꞈ tawˆ la ve chaw ponˬ laˬ taˉ htaˇ chi hk'e ve ceˇ k'oˆ ma le, chaw teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ ติวเตอร์ k'oˆ ve le, kaˇ jaw la awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ติวเตอร์ k'oˆ ve le, liꞈ sawꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hto maˍ ve k'oˆ ve naˉ ติวเตอร์ le, liꞈ maˍ ve naˉ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve ceˇ. Nawˬ hui le ท้องถิ่น sawꞈ hpaˍ gaˇ ve law k'o, awˬ hk'aˇ cawˬ mehˍ, ga laˇ g'a mehˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o hpu g'awˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te la awˬ lawn chi awˬ meh awˬ hkawˇ bvuhˬ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ chaw kaꞈ taˍ laˇ ve le. Taˍ laˇ leh le te hpiˇ te yaꞈ ve g'aꞈ chaꞈ g'a heˍ ve naˉ yaꞈ nyi teˇ pawˆ teˇ yehˬ hk'aw loꞈ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo le liꞈ sawꞈ a taˍ ve chaw shehˆ hinˉ g'aˇ ve mawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, cawˬ hk'aw le ท้องถิ่น ข้าราชการ sawꞈ leh g'a ve hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpu keu leh g'a ve law k'o lehˬ, aˉ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ ce tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Le chaw kaꞈ a mawˬ jaw le a loˬ, awˬ meh luˬ jaˇ le ngaˬ hui hteˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e kaꞈ te ve le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu keu piˇ ve le, hpu yuˬ paˍ chi le hkawˇ hpiˆ uiˍ jaˇ ve mehˍ le poˬ htoˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui shehˆ hinˉ g'aˇ ve yuˬ g'a ve chaw le yawˇ hk'awˇ pa ve nyiˇ hinˉ g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Poˬ htoˇ ca sawꞈ a laˇ k'o le, teˇ g'aˇ ve nyiˇ sehˉ taˍ leh shehˆ sehˉ ngaˇ meunˍ baꞈ hpu g'awˆ ve k'oˆ a laˇ k'o poˬ htoˇ, awˬ hinˉ ngaˇ ha laˬ hk'e g'a caˇ k'ai awˬ lawn ceˇ mehˍ. Poˬ htoˇ poˬ htoˇ hpehꞈ sha suh yoˬ le a loˬ, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ kaꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ sha paw sha kaꞈ caˇ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o caˇ hkeh maˇ zuhꞈ naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o htawnˍ hk'aw g'a chehˇ caˇ la ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te k'o maˇ daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh tiˉ g'a ha lehˬ ve mehˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi shu g'aꞈ chaꞈ g'a laˇ k'o le, htawnˍ hk'aw lo le g'a chehˇ la ve yoˬ le. Yaꞈ taw tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ma ma kaꞈ te ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve naˉ chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law ceˇ le. A loˬ chaw yaˇ kaꞈ le hpu cawˬ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ sawˍ caˆ la puiˉ jaˇ k'oˆ ve chi hk'e ve aꞈ yoˬ hehˉ le. Hpu keu piˇ a k'o le, liꞈ maˇ uˉ nawꞈ nehˆ maˇ laꞈ lehˆ le maˇ cheuˬ cheuˬ kaꞈ liꞈ sawꞈ maˇ g'a g'a kaꞈ g'a ve, te keu g'a ve le a loˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui hteˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yuˬ g'a ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ naˍ paw mehˆ suhˍ hpaw leh le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'aˇ tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ve sa taˇ Facebook ไลฟ์สด paˇ awˬ teˇ hinˉ ngaˇ ha g'aˇ le, YouTube hpawˇ 553 g'aˇ leh awˬ TikTok paˇ awˬ kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ hk'e loꞈ la taˍ lawˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le, teˇ haˉ teˇ haˉ awˬ g'aˇ cawˬ ve le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chehˇ sha laˇ-oˬ le, hk'e k'o uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ te a laˇ-oˬ le. Chaw yaˇ chi maˇ chehˇ sha laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ kanˉ maˇ te lawˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui tuˉ k'o naˬ ve hkeh laˬ leh le kanˉ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ ve le. Hk'e k'o, gaˬ laˇ tuˬ ve le 29 nyi taˍ leh 30 nyi, nawˬ mehˍ suhˉ va ve teˇ caˆ le aˉ cu ce hk'a-oˬ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chaw naˉ le nawˬ hpawˇ chehˇ ve caˉ daꞈ laˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o 29 nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ law k'o, nawˬ le aˉ cu ce hk'a-oˬ awˬ viˉ paˍ caˍ lawˇ le oˇ htaˇ paw lonˉ hpehꞈ ve jaw ve yoˬ le. Paw lonˉ te aˉ leh teˇ hkui awˬ paw lonˉ maˇ te-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ สมาชิก awˬ pa taw สมัคร g'a ve htaꞈ pa taw le, yawˇ dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te gaˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ le. Saꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, saꞈ ma na mvuhˇ teˇ ca leh awˬ saˍ laꞈ caˬ suhˉ hpfuhˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o 29 nyi le mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ aˉ cu ce hk'a-oˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ paw lonˉ caˍ lawˇ le, yawˇ cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ สมาชิก awˬ pa taw สมัคร ve awˬ hk'aw lo leuˆ g'a ve htaꞈ pa taw ha lehˬ ha k'a bon chiˇ mvuh pawehˇ teˇ hpaˍ te a tehꞈ k'oˆ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ kaꞈ teˇ hk'a lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ le hpaˆ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ เขต 1 taˍ leh เขต 7 hk'a gaˬ naˉ le, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve teˇ hpaˍ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˉ le, nawˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma, kanˉ g'awˆ shehˍ ma เขต 1 te leh เขต 7 hk'a gaˬ le awˬ meh keu piˇ hpehꞈ ve ceˇ. ลงทะเบียน hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ le 300 baꞈ ceˇ. 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo haˉ hpu caˇ hpu le teˇ nyi ve shehˆ poˍ naˉ, หมูกระทะ kaꞈ teˇ poˍ caˍ ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ poꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ piˇ ve ceˇ mehˍ. A loˇ chi hk'oˆ maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le, awˉ lawˉ teˇ haˉ law k'o liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ haˉ teˇ haˉ law k'o le hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ le, Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ awˬ te k'ai tuˬ yoˬ le. K'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi law mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ tcuhˉ k'oˆ hpiˇ law lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Nyiˇ haˉ, nyiˇ nyi nyiˇ haˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 10 nyi suhˍ ha pa htaˇ yoˬ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ e ve hehˉ le teˇ peuˬ chehˇ nyi shaˍ le yoˬ law le. Maˇ heˆ law mehˍ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi cawˇ ve law le. Awˇ nyi ngaˇ nyi cawˇ ve law mehˍ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ cawˇ law mehˍ le. K'awˇ nyi 10 nyi le suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ naˉ le bon tcuhˆ peuˬ awˬ, Htaiˇ liˇ bon tcuhˆ peuˬ awˬ, liꞈ hpu hiˆ kanˉ hiˆ ve teˇ hpaˍ te maˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ naˉ 250 g'aˇ laˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ. Hk'e k'o, ลงทะเบียน hpu teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ ve awˬ hk'aw lo le หมูกระทะ kaꞈ g'a caˇ ve ceˇ teˇ poˍ le. Hk'e k'o, haˉ kuiˬ caˇ hpu hk'a peu-eˬ ve 300 ve awˬ hk'aw paw ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ poꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ ceˇ mehˍ. Liꞈ hkawˇ k'a iˍ daꞈ ve hkehˍ hpiˇ te iˍ daꞈ ve law k'o kaꞈ laꞈ shawnˍ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, haˉ saˍ maꞈ la ceˇ mehˍ ceˇ hkui biˇ la yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ kanˉ g'awˆ shehˍ ma le saˍ maꞈ ha lehˬ viˉ le awˬ lawn sa taˇ kaˇ feu laˇ taˍ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, nawˬ le ceˇ haiˇ hpawˇ ve teˇ moˍ avocado maˇ g'a lehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le avocado aˉ hpehˇ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ gaˇ ve law k'o, nawˬ le mehˍ pun lonˉ hpawˇ, nawˬ g'uiˬ maˍ duiˬ hpawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˉ hkiˉ oˉ hkanˍ naˍ awˬ moˍ le aˉ hpehˇ g'awˬ avocado g'awˬ leh ca hawˇ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˉ hpehˇ avocado teˇ hpaˍ nawꞈ jaˇ law mehˍ le nawˉ hkiˉ awˬ le, nawˉ hkiˉ oˉ ci daˇ hpawˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ aˉ hpehˇ avocado vuiˬ caˇ gaˇ ve law k'o le nawˉ hkiˉ oˉ hpawˇ g'a caˇ daꞈ ve mehˍ le. Nawˉ hpawˇ chi miˬguiˬ awˬ te daꞈ leh g'a caˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, le naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ awˬ caˆ naˍ ve le a loˇ ngaˬ kaꞈ maˇ bawˆ shehˉ maˇ hpehꞈ le hk'a dehꞈ g'a bawˆ shehˉ chehˇ chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ leh chaw le. A loˇ naˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˍ ve k'o a shu kaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw law k'o caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ aw le Facebook paˇ awˬ htaˆ la kaꞈ hpehꞈ aw. Maˇ heˆ leh kaꞈ le โทรศัพท์ te taˆ te a laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ naˉ le. Hk'e te leh, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ uˉ hpu hpeuˆ ve le, a lo yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ca laˇ ve le, feu piˇ awˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi feu laˇ k'o, sawˉ awˬ maˇ gaˬ la k'o hpaꞈ nyi gaˬ la ve mehˍ le. ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve awˬ kawˇ ehˉ le, 150 yoˬ le, teˇ kawˇ ve le. Uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ le, uˉ hpu hpeuˆ ve migraine hpehꞈ ve uˉ k'oˍ diˆ naˍ ve le. A naˍ, a naˍ chi le, haꞈ shaˉ leh maˇ na e chiˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a naˍ jaˇ tuˬ, maˇ g'a naˍ pawˍ tawˆ la tuˬ naˉ le g'a faˍ ve le. Hk'e k'o ยาดมสมุนไพร cawˬ le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, caˉ daꞈ leh awˬ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ tawꞈ pawˆ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ chehˇ a heꞈ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Comment kaꞈ a cehˇ g'aˇ haˍ le. YouTube paˇ awˬ le, Laˇ yaˍ kaꞈ le, ชัยวันรักชาติ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Oppo kaꞈ le, ไพศาลสุดา Liˇ su, Ehˉ caꞈ co caꞈ tehꞈ kaꞈ le, Ma te kaꞈ, Diˉ hko kaꞈ, JDK ceˇ le, g'aw kaꞈ maˇ puiˉ le awˬ meh le, g'aw hpiˆ g'aw yaꞈ law k'o kaꞈ venˇbaˆ a tcuhˉ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook ไลฟ์สด paˇ awˬ kaꞈ teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ, maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha k'oˆ ma le maˇ ve le, kaꞈ tuˉ awˬ ha laꞈ naw peuˬ le, Htiˇ da raˆ k'oˆ leh na chehˇ a ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ daꞈ jaˇ law ceˇ oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˆ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'ai yoˬ mehˍ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ chi awˬ shu hk'awꞈ nawˉ